Walang babata ka, walang babata. Close thumb lang ah. Nahin ko to. Yan lang. Straight. Huwag kang tumasa. Straight. Rotation tayo, rotation. Go! Elbow. Teka lang, kunin ko yung strap. Nakare! Elbow. Close thumb. Thumb lang ah. Yan. Iba na konti. Tumawa na konti. Straight. Go! Elbow. Elbow. Umabot? Ano ba mo? Tignan natin. Review. Umabot? Yan back pa Nagdamit na. Pakita nyo na lang. Pakita. Close thumb. Yan na. Paano konti. Straight. Go! Wala pa. Full start. Doon na yun. Wala. Panoorin natin. Ay, baby! Full start na. Hindi pala full start. Nagkamali ako. Sorry guys. Mali, ikaw akin. Close thumb. Yan na, straight lang. Paano konti. Straight. Rotate ko lang ah. Straight. Go! Tapa ah. Elbow ah, yung elbow mo ah. Elbow. Hindi ko makita eh. Elbow, yan. Tapa ah. Elbow. Pasok ka na. Hindi ko talaga makita yung ano. Okay. Oh, spin! Spin tayo. Pero isa pang round. Last. Talaga? Dugti ka na. Close thumb. Close mo lang ah. Yan, straight. Dito. Straight. Rotate. Warning ka. Okay. Close thumb. Yan, close your hands. Straight mo. Dito mo konti. Ayan ang gitna. Go! Elbow mo, kita ko na dito. Win na talaga. Nathan, win. Kaya nga tayo. Yan, kanan, papaubos.